Rongmong ve development block klembang atum methang asai hem chido bangwe. Arnisia bahap herang ke tum kenang sot aputha krung sayamai kapado. Cluster 9 Kasa Men Inter-Sub Association Football Championship angdung kiti. Birsinki Area Center Development Committee kilik kapedo. Kardom pini prime time berta ke thana bang nilisami marvelous strong parpi. Don arju ikha berta ang ton pen. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowala hin pen longwi longpat kapaching thura sai kedeng paprabjin ji aphan pura. Adap sai hemalong chido etnang ji palo pidat apita Rongmong ve development block sai hemalong ke adapor phai kre sianta. Sai phu sai phietu methanga sai hem chido bangwe pusi kese akoi kivan. Rongmong ve development block sai hemalong chiklo sai phu sai khitum chido bangwe pusi Karbi lo charlia songa hin pen akoi van. Alang litum akoi kivan atengke kitam tang chiklo jon trok pen piniar nia da sai phu sai khitum asai hem chidam bangwe lapen grade 4 ang hoy asai khi inodvet si sai hem kachido la so joini sai hem along kido kaprek ahormu hortar anta na hok edlo soy polo bangwe de titigel video ke kinani ding ho ki bangwe soy polo bangwe de nani chini don bangwe pinlo di tin na nani bangwe nani duty chini le nani ge inu chuki da lo ma di duty chiklem man ko padai da sai phu sai khiatum asona lam pathe pensi sai hem chidam bangwe pusi Karbi lo charli asong akoiwan lasila puson ke chok che pu akoi ki banalong Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tumpen langchari dunsi sai khi sai phu atum aphan mithang sai hem pachewang si mithanga sai pacheklem toy asonte mesenji pusi kes ia song pen kachuningri padopon jua homot visit kane ami goisilo ami Karbi satronta phalor pra তাত কোনো স্টাফ নাথাকে আৰু স্টাফত ৰংৱে ব্লকত নাহে আৰু থাকে জখলাবন্দাতে তাতে ডিউটি তাতে কৰি থাকে অফিচ তাৰমানে আমাৰ ক'ব গ'লে যদি ৰংৱে ব্লকটো কাৰ্বি আংলং ৰংৱে ব্লকতে থাকিব লাগে আৰু তাতে ভিডিঅ' পৰ্যন্ত তাতে জখলাবন্দাতে থাকে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰসন্থাৰ ফালৰ পৰা অতি সোনকালে আমি চলিৰাম ৰঙাঙক এই ডিউটি এইবিলাক অতি সোনকালে আহিবৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ Kedamtang pai ni phai kebar ni Dipu Karbi Anglong Morning Star Football Club Conference Hall along the Dorongo Express lapen Karbi Anglong Life Ahempu Gospel Group patir PC perang ke atumapan kenang sot aronatang aputhak krung sayamai padopon krung sayamai chengche prang Drongo Express labitung pen kachupapon aluhi sarpo Karbi Anglong Morning Star FC Chief Advisor Anparta Water Resource Department Executive Engineer Mijikro Executive Engineer Mijikro Achor Rupsaji Rongpipi The Drongo Express pen Karbi Anglong Life Ahempu Gospel Son Krola pen Kiri Qatar Lip Abangphu Ayushman Datta pen Roslyn Tarupi The Drongo Express Editor Helvelin Timungpi la pen Karbi Anglong Life Chief Editor Ratish Rongphar Atum Chetongdun Lapuson Aporhut Executive Engineer Mijikro Hin pen Tati Hek pen Perangke Atumapan Kenang Sot Aputhak Than Paridunsi Krung Sayamai Ke Chenglong Ji apan Ingpu Pidunlo kini dia tinggu doa sudah insur bang kalau kado bang ini publisher house ahoy ben akiru prepare bilo kado be metang kamu cero ben angkero ben sekitar bang ben laporan sekitar bang cero prepare bilo lapen ahoy ben dimulai bang je la itu press itu dari si anujok lo sudah apor ke anujok dah dhir thela kapathir sunu mobil hujatan utah lo kado we preserve na job kasi lai dai tum sade dunno na mapen koson si lana kisunong gong ka kam ka teacher kon ji maso andai tum chale dunna mapen nili da correspondent nang dundo hang eji pusi toy pen chingwai lo mo sika nil tum apor ka dure and joksi tum hang electric lo but that's all next workshop we can invite all our correspondents nasi pini nang tum ana tum na kilo and the real hero ke la correspondent atundo main athi alam me correspondent tum phan itum sikai si ta bilong pin na silalang tum ani chatapi la correspondent numan itum harosi enda itum mane thikon bilang krung sayamai long dapapor hut Roslyn Tarupi pen perang ke aronatang media ethics aputhak than pachunipon lason thak si arni tili apor hut Ayushman Datta hin pen sitame media ethics la pen print and electronic media atumaphan
kenang sora puthak than pachini pon আমি স্টার্ট করব তো উই ইন্ট্রোডিউস ইচ আদার আপোনালোকে সবে ইন্ট্রোডাকশন দিও আপোনালোকৰ এন্ড দেন সবে আপোনালোকে কক what does journalism mean to each one of you based on the answers I think we will find some common ground why we are all here together because I think we are all here because of journalism and we should go here so because of that trade. So what does journalism mean to each one of us? Arnisia Parman kapaman pon pherangke kung sayamai mesen pen pachun pon. Camera person Sarjit Kathar Roson Hanse Pendigonto Teron Karbi Anglong live. Hanjang langso pathuak lamalong kapadopon cluster 9th Kasa Men Intersub Association Football Championship pini angdung kiti pathupon. Angdung kiti kapathu ponalong Hanjang langso Sports Association lapen Borlengri Sports Association atumang bongsi chipate ponlo. Borlengri Sports Association atung kepathu kemi muchana jok Hanjang langso Sports Association aterang atumapan goal isipen parempon. Labangso Kasa Intersub Association Football Championship surhini rak racer cap angdung kiti kapathu along aluhi ka chatong dun Kasa dun maipu JC Pathak Kasa Rapchun bang langtuk timu Jona Singh Thangcho Working President HSA Mate Abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Ram Singh Togbi Rat Klembang Vidya Singh Teron Pen Chenglok ke thekiding atum chatong dunsi pini football kapathu ponalong RDP dun Buka Janpen Ananterang Karbi Anglong live. Pinya dapor phai kemalom amkachi CFC holalong Bersingki Area Center Development Committee arpu kachelar ponji aphan mate ningkan phopen epong kilik kapadopon. Laso committee ningkan kachari ponji aphan ningkan pho ansi ajak pathik ponlo. Bangso tengpen kedam tangamai phu Jenison Teron lapen kongchon bang newborn drog holar atum kachari paplengsi alanglitum aporchok si pinyar ni laso amai phu lapen kong chunbang kilik kipedo ponlo kado kawai pharo hini ra inkoira phli abot pen pharo hini ra inkoira ke thomabot jok ponlo bangso kilik ahut mai phu ang hoya phan bang pho ka chepate dunang bong pen Dilip Singh Hanse pen chepahai pon kong chunbang ang hoya long bang hini ki thurdunang bong pen Dilip Timu chepahai pon Amrialong Karbi Anglong Autonomous Council penang kili asondu anta Rada Parman ki claim dam pameji pusi Mai phu kimi Dilip Singh Hanse pen lamthe chechak pon sentarang kang sekretari la si ano senili tumang ta cilang pet cilang sar pen tum sorgari gambura pen lang pet pen bang litum ta Bersingki sentar along abang ki unan pen komiti pen cerap pon sini tum an se jakong horang abang ki unan ci padupon po pen cilang pon pupusi nilitum ci pisik cidang pon ilo tamtang abang nilitum area bang asap so kapap hidul hop kwason si cetheglong nasi sarkara mo along sitami nilitum unan pen ke area long development ki ban ye phan nilitum committee hoi pen bori pon po nilining chethe nilinut pet la pukali secretary stame baradat stame nilitum along do la se kinang jana bang nilitum ratching room pen si nilitum claim pon po nani phrang ki me sen ye phan News Text Report Karbi Anglong live Pini prime time aberta bangke lapan sikang ton iglo dumi thakme kardom